Oi! Tervist! Me oleme PSYCHE, see on meie bändi nimi. Ja täna me laulame teile meie uuema loo. Muusika tööstus ei ole hea. See on kiigimine. Kiigimine! Kiigimine! Seal selles tulegi... Teavad kiigimine. Kas see pärast äppika või üle? Ma arvan küll, aga... Ja ennekki te võtta mõned joogid enne vaadama.